Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimag kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti aragan, ijay, bye-bye. Idion unana apanawan ubing, adadwa nga agkapsat. Isuda Magda ken Garet. Dakkel tinagdumaan da. Saan amakunaan natintas ni Magda ngem nasaya at met ti ugali na. Naanos ken managtulong. No ikumpara iti kabsat na ani Garet a nakapimpintas ngem nagalasmet ti ugali na. Iti maysa nga aldaw ken Sino ka bakat? Kan apay ngay may ka dito'y balay mi, ha? Mabisinak, katumayak ko magdawat iti uray pasitla ko maamakan. Unay kan abakat? Marigrigat kami lang arudan? Kan awanin ti makmakan mi, gaputa nakapsutan ti amami nga agkalap. Ita, umay kapay lagdawat iti makan? Pumanaw kan? Uray basitlaan, balasang ko. Pangasim, tamabisinak una yan. Ita ipilit na lata. Paiman, Ay ko! Apay kinaramutan nakmutan. Gunggunan! Basol mo matlang, ha? Ipilit mo tumat ngamin ti kayat mo. Iti ayan dagiti babak nang ti pagdawatam iti kanam. Manang, asino ti kasarsaritam? Ha? May sa abakat? Kat agdardara ti rupa na. Apay, manang Garet. Kinaramutak ti rupa na, ah. Gungguna na. Agdawat kit din iti makan na. Ala, papanawo mo day tabakat. Dita kayo manlangan. Nana, umay ka. Taagasak ti agdardara arupam. Umay ka, Nana. Agyaman na, kiti pa ng tulong mo kanya, balasang ko. Awan anyaman na, Nana. O sige, mangan kayo pa'y, Ay, huston, balasang ko. Nabsuga kon. Katagyaman akmanan, iti pa ng tulong mo kanya. Awan anyaman na, Nana. Ala, agpakadak nga rudan. Katsapay lakuma. Tasaan nga agbaliw ti kasta akababalin mo. Pagwadan ka, balasang ko. Talaga pag-aayat mo mati umay agpalpalabas iti oras dito igit di baybay Garet. Siyempre tapno lumag-an tirik na. Tanoad na akla ang ijay balay. Maboring ak. Uwan gayam. Ayan ni Magda akabsat mo. Ni, apay aday jay amagda ti damagam. Idinto tasyak ti kaayan ayat mo, ha? Apay kastamot ng titinorti sa Garet. Kasano? Siyak lang arudan ti kadwam. Ngam day jay payla amagda ti damdamagam. Siguro, adda pa naggustom kan kuanaan niya. Agpudno ka man, ago. Ne, di ka kumamot agpanunot iti kasta, Garet. Nadamag ko lang mat Ibagak kan kaday to'y ago, ha? Di naktumabalin alokwan. Taamumunoan niya ti aramidak. Itaman pa yung inawis ng aginaw, paray. Gapo na ito ka ni Garet akaayan ayat ko. Tapay mat, paray. Kasano? Dinamag ko lang ni Magdakan kwa na. Nagungot kat adagosan. Kastaya. Amom kat mapukpukawan ti panagayat ko kan kwa na. Napintas nga agpaiso ni Garet. Ngam nagalas mo ti ugali na. Tapag silusan na mo ti mismo akabsat na. No siyak ti damaga. Awan maibagak iti dayta, pare.
Adakin ka nga desisyon. Kunak nung nagsina kami langan. Ta ipadas ko man na pagdatunan ni Magda. Tano kayat na. Agkalaysa kami na dagos. Ay, di mo aramidin ti kasta paray. Di mo kuman panunutin ni Magda. Apay ko mangay mat para ipe. Paray, ay ayatek ni Magda. Ha? Kitrinogyak mo't tinagdaton ken kwa na. Iso pa nga asim. Bayam kuman ni Magda, pare. Nung ngayag sapol ka iti sa bali pare. Ta ituloy kung tiagdaton ko ni Magda. Ne. Apay nga akas tamot tinti sa paray. Saan ka di pare? Luklukwan ka laang. Jack mo't maramid ti kasta ta mabayinakan ka. Alak iti. Agtagay taman. Ni, tatang, apay ngay anak katugaw kayo dita paraangan kat sumip nga ten. Kunak man numapan kayo agkalap ita arabi eh. Nabannog kayo kadi tatang? No nabannog kayo, uray di kayo pa'y lamapan. Madingarod tirik anak ko. Iso pasensya kayo. Jak pa'y mapan makakalap ita. Unay mo't daytan. Di pa'y mo't mapasaran mo't tinamay ako nada. Ay, pasensya ka la kuman, Garet, anak. Sana bale. No sumayatan tiriknak, mapanak agkalap adagaws. Uray mapan kayo agkalap. Sang kabirok, sang kaapoy matlang. Hay, kasla kayat ko paikit din ti makiasawa kin ni Ago. Garet, Di ka kumamot agsaw iti kasta manang. Di ka agdanag. Ado dagiti nadahait ko nga ikat. Isu ti mapan ko ilako, tapno adda usaran tayo. Ay kat agunay ka nga roden nagadupay lasaom. apay akasta kamatan, Garet. Imbis sa tulungam takabsat mo, kasta pa'y latisaom. Ni, makapungtot kayon samot ten tatang. Saan may't anak ko? Di kayat kulaeng, agtinulong kayo kung mga agkabsat. Apay, di ka maasyan iti kabsat mo. Agano sa? Sa nabali kanya? Tada ni Ago. Katno kayat na nga agkalay sa kamin. Panawan kayon kin ni Magda. Ay na, talaga naglag ang tiriknak no adda ak diti igid ti baybay. Apay ngay nga aging gaita. Kat awan payla ni Ago. Kat imbagak mat nga kita kami dito igid ti baybay ita. Anda ka man gaya man dito'y, Garet. Si kamanan abakan. Apay nga da ka? Soro-sorotan na kadi, ha? Umay ka kadimanin agdawat iti makan? Saan? Nabayagan nga ambok. Adito'y di ka na yun apagpalpalabasam iti oras. Kat di mo pa'y amo at tulungan ti kabsat mo. Anya? Nakita ti kabsat mo nga agpagnapag na iti pagtagilakwan dito'y igid ti baybay. Adda bit-bit na nga ikat. Ilakla ko na dagi jay saan ka di. Kat, anya kum? Kasyam ko matikabsat mo. Saan latan na dito'y igid ti baybay. Ti umay mo pagpalpalabasan iti oras. Kan pagayayaman. Ta saan ka mat nga ubingan. Balasang kan, Garet. Hoy! Si kaabakan! Dinak man biyangan iti kayat kong aramidan? Kayat mo tay rarab ka? Tapno malmas kan? Ha? Sige, panawan kan. Ngamtay ko na akon. Agbalbaliw ka kuman. Tulungam di kabsat mo. Tanakakasiman. Pumanaw kan! Hustan! Ago, adda ko maisingasing ko. Anya day Garet. Nabayag tamatan nga gayan ayat. Kanya nga tano agdin natin. Sumurot akong iji balayo.
Kuha. Apay akitaan nakakasta. Panunutag pa yan na imbag, Saan nga min na basta-basta ti bagbagam? Apay mata nakasta ti bagbagam. Idinto tasang kadamag mo idi, no kayat kon ti makidan na kan ka. Ngam ita, agbabawi kan? Anya ti kayat mo asawan, ha, Ago? Panunutag pa yan na imbag. Kan kasaritak pa iti amak, No kayat da na mga asawa. Mawatan na kumamot garet. Saan aday ta ti rason? Siguro, adda pa naggustom iti kabsat ko anya. Anya? Kas naibagakon ken kaago. Di nakto mabalin alukwan. Nabayagtan nga agayan ayat. Kat no aramidam ti kasta. Amangan no mapatay ka. Agyaman apo. Ada na ilakok nga ikat. Kat ada naghatang ko akanan mi ita. Sapay ko mata mailahok dagiti nabati nga ikat. Tapno mapan mi ipa-check up to ni tatang. Ha? Apay anagadumot ti tao di takalapaw mi. Anya ti kahit asawan da ito Amangan mo't nga dadakas na napasamak ka ni tatang. Saan kumamat? Apo! Basol mo ti kastoy anagbanagan ni tatang. Manang. Inanusak tinapan naglako kadagiti ikat adinadait ko. Kat ko nakabantayam ni tatang. Ngam pinanawam mo't gayam. Anya nga ita. Kastan tinapasamag kan ko, ana. Kat, siyak ti pabasulam. Kasta ka di. Ngam no binantayam ko, ma. Saan siguro akasta tinagbanagan na? Nagalas ti ugali mo. Tasakit din ti pabasulam. Ha? Anya nga ngarod no natay. Awatin tan na. Talaga siguro akasta tigasat na. Lakay mat ngaminan. Nagalas matan ti kasta pa nagsasaumanan. Stan! Di nakpagpungtutan. Kababaing kadagiti tao. Marilibo ka na para ipi. Nagkita kami manan ka ni Garet. Ket sang kaibaga na ngagdan na kami. Kasta aya pare. Imadayon tirik na kan na pare. Nagalasmut kami ti kababalin na. Nagdumada talaga ka ni Magda. Saanin nga iso ti panunutan pare. No talaga nga ayatam. Sige. Agasawa kayon pare. Nabayag ka nga gayan ayat. Ket no talaga napudno kamot lang. Saan ati pagkapuyan na wenno kababalin na ti kitaam. Tati tao maisuro pare. Pupuotan timbagak pare. No naanos ka amang isuro ken ni Garet. Masigurado nga agbaloy tumot lang pare. Agyamanak iti data pang magbagam. Agyamanak pare ipe. Oy, Magda. Aldawan. Apay adi ka pay labumangon dita. Ingka ila ko din nabati nga ikat. Maditirik nak manang. Isu asikapay la kung hatimapan mangila ko. Anya? Syakti ba no? Ha? Adda na patag apapanak. Unay kamatan manang. Di nakpayam mo at tulungan. Ay kataganos ka. Sana balik kanya. Taadda ni Ago ang mga asawa kanya. Iso tiinak kasarita ita. Katno kayat na nga agasawa kamin. Agmay-may sa kanton dito'y balay. Maditi trato ni manang kanya. Apay nga takas dyan ti kabsat ko. Anong saklatan. Sapay ko mata makapagpanunot na tlaang. Kat agbaliwon ti kabsat ko. Maulawak
Nakadano nakmatgayam dito igid ti baybay. Dito iti kanayon apag-is tambayan ni Manang. Maulang ako. Talaga. Sa dino ti papanang pare. Di ka mo napuyatan idirabi anapan nagkalap. Iti sigot a pagsabsabatan mi kani Garet, pare. Iti manan igid ti baybay, kasta ka ri pare. Wala. Tayo so ngamin ti pag-aayat na pagpalpalabasan iti oras. Di mo pala imbaga apasyarem langan ni balay da. Wenno saan, ison ti mang pasyarken ka. Ha? Sana bale. Mauli itanda ito pa nagpasyar mi iti baybay, pare. Ne, apay ngay? Anya ti kayat mo asawan pare. Iawid ko ni Garet. Ay, nasaya ta. Tapno mang bukal kayon iti may sa pamilya. Wen pare. Kat sapay la ko ma. Tagbaliwan iti kasda kababalin na. Di ka mapukawan iti namnama, kunakmat. Ti tao, maisoro, pare. Kat no talaga ngay patpatag mo ni Garay. Kat ka ba alam nga isuraw? Agbaliw to mutlaan, pare. Asidaga kun iti pagsinsin narakan mi kini ako. Amok ngawan pa'y dayjay. Sapay ko matapat gan na ti isingasing ko kankwana. Pardasak ti magna. Tapno makagtangak adagos ijay. Kaya't ko tang paangin. Kaslamot tao di na idasay ijay. Kartingak pa'y ti magna. Kitaak no asino dayjay. Ni Magda na idasay. Awan poot na. Anyo tinapasamakan ko na. Magda! Magda! Anyo tinapasamakan ka. Magda! Anyo ti aramidag. Nasaya tasimangkot kan, Garet. Si Kamanan abakat? Apay ngagda ka ditoy? Ha? Anya tinaramid mo kin ni Magda? Di ka agsao iti kasta. Nagbaliw tilangan na. Kat nagpintas a babae. Sino ka? Apay ngagda ka ditoy? May saak nga engkantada. Imayak ditoy, tapno umay ko tulungan ti kabsat mo. Kat aramidak matan ti rumbangkan ka. Anya ti kayat mo asawan. Tangay dito'y latan igid ti taaw ti kayat mo apagay ayaman. Kat di mo ammo at tulungan ti kabsat mo. Agbalin ka nga rod aruot ti baybay, Garet. Kat dito'y kan nga agnaad. Saan? Saan? Sipot iti, nagbalin nga rod aroot iti baybay ni Garet ubing. Adagos nga immado, kan naiwarawara iti taaw ng Rona no adda lumabas a bagyo. Kat iti agbayag, inawagan da daytoy iti aragan. Tayroot iti baybay a nagbalinan ni Garet. Bueno obing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Romel Sarmoyan. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip. Dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo.
aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.